assalamu alaikum wonɓe darde Chama TV. assalamu alaikum chers téléspectateurs ɓe Chama TV. mi salmini mi weltanike on mi hewti hande kadi ka plateau mon émission ono ne ndaaro yiɗa tous les jeudis 22h 23h finna noon fi en yawti seeɗa ka 22h mais kono hiiriren ɗon andi hande jeudi on si Allah jaaɓi haray ko enen jeeyi ka plateau men ɗo ara mi salmina kala mon ɗawro ma en tout cas nanno Chama TV. haray ɗen heeɗi coupure courant on noon kadi fewno no heewi ga seeɗa mi anda si kay ko minen du wakam ga so tawi ko Sénégal fof walla ko Dakar fof ara mi salmini kala mo wonanda hoorema en tout cas no anduno en hewta ka émission men wiyeteɗo Ndaaru Yiɗa. émission on no wiye Ndaaru Yiɗa pendant 8 ans émission no dererude ka GDP TV ha arti ka Chama TV ka télévision autrement. hara mi salmini jama on fop mi inna neniraɓe babiraɓe bappiraɓe soriraɓe kotiraɓe kawiraɓe e kala mon ɗa hoorema en tout cas no andi DJ Bella Joli hara mi salminimo mi weltanike mo mi salmina kadi teroɗen Allahu lanɗon kala mo Allah tagi ko satte mum yo Allah hitɓe hoto jam moƴƴere nawnuɓe fo yo Allah dikkimɓe nangaɓe sokaɓe fo yo Allah yaltimɓe hoto jam moƴƴere en tout cas Allah walla enen kadi laggine kamen wawa wonde no faliraɗen noon wawen hodde liggoɗen kamen hande noon en artay seeɗa tun e termuji seeɗaji pour kamen par ce que piiji boyi hande no wodi kamen hiɗen manquiri ɗum ɗon malgré ɓe nayɗen mari fof kono jaka fussi ala kamen par ce que man ɓe jaɓali wallitade en ha ko marɗen kon wona ko enen mari ko enen jogui ko enen jeeyi donc on ɗum yodiri ɗum ɗon hande heɗon andi toujours haray émission on no mari concept no yarata noon donc émission no wodi piiji boyi o doginayi sa nani Ndaaru Yiɗa o waɗa culture et sport c'est à dire kala ko concerné culture on kon sa ari ɗo haray soyez bienvenu. donc si feƴƴi ɗon haray kala kadi faala darde Chama TV ka télévision mum walla ka télé mum walla ka téléphone mum a applique a nata ka paramètre tum application Chama TV on sa appli a Chama TV no mari application sa naati tun ka paramètre a waɗi Chama TV a yeyi application on téléchargemo installamo ka téléphone ma wawa joɗade ka kala ko falɗa daarude télé on ndaara télé programme télévision on fop haray no waali. donc mi andini on onon kadi marɓe produit ji ɓen haray meɗen hiɗon hattodini e rewgo ka télévision Chama TV ono marɓe haajuji ɓen ɗon hattodini rewgo ka télévision Chama TV hay marɗo wara ko fi tagge fatunde ko soyez bienvenu ka Chama TV ko fi fof donc ɗum waɗi si télévision wiya Chama TV. hande noon miɗo ardi vraiment motivation molanaɗo par ce que en wola désiré si arten e émission men on numéro téléphone on noon no existe ha joni mi jondiremo direct kami présentata ɗo fi on ɗum par ce que langandere Chama no humpa est ce que émission on waɗay auditeur on fof mi salmina Ibrahima Tunni Dialé modi Mamadou kañ kadi depuis Côte d'Ivoire o salminama salminen kanko gorko suusay depuis montagne aslem montagne rew salminama salminen l'association ji ɗi fop mi accali hay e goto sina accuɗo hoore mum tertiwi Chama TV haaju mum ala e Chama TV ara min kadi haaju an ala e ma par ce que sincèrement parler mo kala ko remata kon kaka mum naɓirta mo inni haaju mum ala e Chama TV walla surtout alliance de la sous-région min belara e haaju an ala e ma donc haray ɗum ɗon koye Chama faamu. ok hara si feƴƴi ɗon 78 watten 116 82 38 numéro téléphone on 78 116 82 38 merci ceerno kadi no jooɗi ɗo fewndo no darde l'émission ngan on haray ɗandi ko pay kon wanda daroma bon bientôt ara mi ɗaɓɓanimo émission ka Chama TV donc kala falaɗo yiɗen aray ko ɗum e joni en aray heɗoɗen daren clip goto mi no PDG o lanciri noon kanko Habibou Fatako oya commandres bon non ɗo noon on gañi kelanga 1-0 on gañi kelan 1-0 Armée Flow voilà Habibou Fatako Armée Flow merci beaucoup PDG acca may heɗoɗen on ɗon ndaren on ɗon clip arten ka plateau men ka émission men Ndaaru Yiɗa himi auditeur walla auditrice salamu aleykum merci beaucoup e oɗo taw yeehi darden clip on kadi arten debbo laɓaɗo ɗum ko nema signé Armée Flow Habibou Fatako fils de Cheikh Ba Fatako
l'enfant de Fatakou ara misal mi non koyna be fo allez jetten goddo ka ligne minamo allo oui ça va amorami yama bene o dara ni do numéro mi nabana mo don crédit seda quoi parce que o dige allo c'est ko allo wi no mi nabata no mais ko allo grave donc pareil 77 et 78 pardon 78 bientôt non ara numéro serveur hewti kamon Jama TV bientôt kadi ara don ka code si Allah wala no jabi bay ko Allah wodi maintu allez si tawi goddo no ka ligne kadi gorko walla debbo minnamo assalamu alaikum salam on jarama hido e jang yartu monole hida noddam mi honto dawi e honno da noddam mi honto dawi e honno sono depuis Medina sì d'accord damake e honno langine Aïssatou duitu volume eyo Aïssatou merci beaucoup kellanima duitu volume on famondire merci voilà Aïssatou Medina haray ko nu falla ka kikide do anta da ci ko WhatsApp allo la miɗo heeɗima ko addanɗaki kikide ko hombo e hokkata dédicace mina naari de ko hombo e hombo hokkata dédicace Aïssatou la hokka ɗon Fatoumata mo an e hombo kadi d'accord allô voilà merci beaucoup Fatoumata haray no hokka ɗon kanko Fatoumata makko e voilà e mo hokki o mi sikki noon numéro téléphone on fuɗɗiki arde mi yettike on DJ Bella Jollo for salminen kala wono dadde ka page Facebook eɗon andi kadi so waɗi so nadde ka page waɗa to Jama TV naton ka page min ni on télévision on ko pour vous salamu alaikum allo merci beaucoup hara yandi la ngandi kikide dore fono fala no dude parce que hara be humpa ko hondum woni ga ibe humpa no andarde émission depuis au début mais si don noddelantum télé mongon on ɗuyta mo seeda ɗuyto mo seeda wawen famodirde ka bum jekko gonga olo fuɓɓen ka ɓokkun yewtirkun ka haala hun donc haray je m'appelle acca goɗɗo kadi naati on ɗon konki uttanamo ɗon o naata minnamo assalamu aleykum allo oui Aïssatou allo oui min miɗo heeɗima moƴƴa donc ha joni ko yewɗen kon il faut que ɗuyton télévision on wawen famodirde voilà donc waray merci beaucoup e numéro téléphone kono wowiri noon haray jo mi no wodi piiw gotum ko wonanda hoorema enen guinéen ɗe mari probléme sérieux probléme ko honɗum woni kum piiw ko laawol lagine ɗo laawol lagine siɗa faala joni wota jogo carte ma wota jogo hay fus jogo 20,000 francs guinéen 20,000 francs guinéen ko ɗin jogotoɗa ka hewɗa o policier militaire gendarme no onti hunduko mum ena 20,000 kamɓe seɗaɗi ɓe anda kaydi ko 20,000 ɓe andi mais alors ko Doumbouya ƴetti pouvoir on o wino pompi novembre a yomu yo baraji ɗi itte hande si a fokkiti ittandema pita komi yalti pita ha mi naati ka frontiére ko hewɗa o chaque 10 métres fayda hara hiɓe dari de sa ari ɓe ƴawloma wasi tawi ara ka bonnuɗo dogi no yurmi
tellement que no yurmi min ma ko ɓe ƴawle mo tawi ka bonɗo dogi min mi yi droit dugol oto momin jogino on komin yewta lagini goɗɗo ari ɗon wo oto wo komin étranger ɓe wimo wimi ko honno mi wondiri étranger wo passé ko numéro Sénégal mi jogiti oto min mo non mais attends ko numéro Sénégal mi jogiti kono na ko ni ko awa ko to an gawni étranger min nami étranger jo dey min ko fay Guinéen jo pullo Fuuta min nabola mi hollama kadi ko honɗum inni mi Guinéen mi yaltinani mo carte d'identité lagine o wi min a wi go o wi go mi yaltinani mo consulaire Sénégal wi ɗiɗi o wi ɗiɗi mi yaltinani mo permis Sénégal permis lagine wi mi a wi tati o wi tati wi ko hombo woni étranger ɗo c'est à dire no hulɓini ha yo Allah dandu en mi wolata fof par ce que si mi woli fof jama on ɓiɗo man ɗo kono wattane ñila en trondiri noon kadi yahoɓeɓen fof ɓe yoɓe wondu e needi min ko civil jo attila wiide civil jo mo anda ma fof so anda sinamo ko takko maɓɓe ɗon tun ko kamɓe ɗon woni fenoɓe kono noon min mi yeɗinoma hoore makko ɗon kadi min mo ayi an miɗo tori Allah mi toraki Allah ya luttiri ni kono noon sa luttiri ni kadi ray probléme ala min ni par ce que ma mi sikkuno ɓa an ha hande ay formation police a waɗali ay formation sagan a waɗali ko sagan naafiɗa joɗɗoɗo aɗa escoro yagal min ɗawide mi doga e lagine min mi dogal du Sénégal ka luwa won toon na ka luwa ala mi dogata par ce que ɗa doguɗa dogala ande a daɗata luwa ala luwa no wodi on applica sa yi commandant colonel no dari no lanɗo goɗɗo carte d'identité woko colonel de police walla gendarme walla commandant de gendarme daro lanɗo goɗɗo carte d'identité quoi e Allah Sénégal lo a jinda e haron ka lantomo carte d'identité on hay hara hayɓe hay lieutenant chef ɓe hay caporal arayi hay si ɓe hewdi ko caporal ɓe wonta si ɓe hewdi ɗum caporal chef ɓe lantaka ma carte naafi akasa jama on noon kadi Guinéen on ɓeyden needi e teddungal no walla en par ce que no woodi ko manquirɗen needi moƴƴa ñande goo président Jamal Albary Bantingue nanno mo maka tawi ko mako molanaɗo o wi si a ƴetti wiyowo kaay togal demal a jonni mawɗo Fuuta ko honnon akke e maka juulirde mo wawi wiide kaay père togal ni ko honɗum waɗi ɗum par ce que judduɓe gono ga ɓe andanɗa hoore ma ɓe meeɗa yawde Guinée ɓe anda ko honno yoɓe yaafola nde terme on hara ɓe anda ko honno wiyeto seeneɗo senteɗo toleɗo toltoreɗo ɓaŋeɗo c'est à dire ara ɗum ɗon fof ɓe anda kamɓe si ɓen tun jooɗoɗa walla immo arda ɗo walla hino jullere ɗo hara ɓe sigude teddungal waɗi donc ɓen fof ko ne'eteɓe needi ndi andanɗa hoore ma hara si ɓe yahi wano Fuuta Jallo ɓe yiya ɗin piiji par ce que ko ɗum simbo ma no welanmi morceau goto ko yimi kon morceau mi heɗoto o wi sene ko pullo sente ko pullo maaki ko pullo nene maaki ko pullo c'est important les gars donc needi ndin ɓurtinen ndi jaasinen wasere needi nden ɗe balɗe ɗo jama o no yaltude moƴƴa pour contrôle gol Guinéen ɓe sokaɓe ka prison ji ɓen on a trop nombreux ɗen ɗuuɗi ton hiɗen ɗuuɗi to wattanen hila par ce que hiɗen ɗuuɗi ka prison ji sen yehi à 45% haray fayda ko enen on tun ni ka sosojo ni ka pullo ni ka maninkajo ni ka gersejo min non ko Guinéen wattane hila yandi fi Allah faamen e pays étranger kama e ka goɗɗo wonantama gotum ɓe wi noon leggal ko ngal ɓooyi e nora o
ko ngal ɓooye caangol wonga wonta noora, c'est impossible. Donc musidɓe haray mi toroton hande e wattane ñila mo ndaari émission on ka page Facebook Giɗo Jama yo partage walla ka page Jama TV yo partage, parce que vraiment c'est hikkini needi ndi yeeso no gasa en heɓay ko faala ɗen kon, sabu piiji buy piiji hiɗen ronki heɓude ka faala ɗen kon, mais koye men woni. Siraɗi mi yatta joni kadi mboma konno yimiri noon, o wi min komi pullo kono fi pullo no aaninimmi, c'est-à-dire il faut que jama réfléchir ndaara ngol konngol ngol o yewti ko fi on ɗum fi pullo aanirani te ko pullo kanko di ko jantike ko pullo, mais o wi kadi noon fi men no aaninimo, te wona kanko tun ko ɗon mi tawa ko ɗon tawa ɗan won ɗo e ndaarde on. No wawi hande hodden e galle, hara ko enen famille on tun hodden e galle, tawata enen wowli pulal haali pulal enen guinéen tun par exemple cuuɗi tati walla nayi ɗe luwi e galle gotel, hara goɓɓe kay no luwi e ɗe galle gotel hawta, kono sa a ndaara tawa ko enen tun wawi sonkude ɗen galle, woni ɓiɓɓe men ɓen ñooko ñaaka hara éducation ɗuuɗa, enen kadi noon kadi sabu ɓiɓɓe men ɓen kadi sonken galɗen fof wonsodira ha jon galle rayna bon haray mi faala yo yaltu ko hekki hanke tun mi yeyi on ka jeego yimɓe men no hoɗi e galle ɗen, premier deuxiéme ya hoɗu ka appartement ma deuxiéme jippoɗa premier piirida e wonɗo premier, sabu ɓiɓɓe mon no piiri, goto gaña oya ɓe piiru ɓikkoy fay ɓe haɓay, onon nene ɓen hen woni hakkunde mon, kono fay ɓe yiidi ɓe welditi ɓe fijirude. Hande o kamɓe mi yiidi no jindi daga talon mi darde ɓe min daari noon on piiri on waddi nene mon nenira e mon ɓen, on waddi babira e mon ɓen, kono on non ɗon fijida ɗo ɗon joa ɗo égal. Pourquoi yiɗidiren ɗum ɗon no manque men, yiɗidiren se yiɗidirali c'est un peu gauche entre nous. C'est pour cela que o émission ɗo ko ɗum wonte émission daariɗa, c'est-à-dire mi sa yimi ɗo waɗa musique e makko seeɗa ko so tawi mi invité woɓɓe ɓe arali, donc ɗum ɓiranta musique men dans les conditions normales, ambi 100% ambiance ko lendi 14h-15h, mais jeudi lendi kadi 22h ɗon andi ko émission laaɓa e poyi noon si Allah jaɓi lendi arowo ko onon e président conseil on conseil à l'étranger monsieur Wuri Thialéré, si min mi keɗon kadi après mi aroya ka président Malal Bari Bantingel en tant que chargé de l'organisation de haut conseil à l'étranger au Sénégal, ɗon kadi ɓen ɗon kadi ɓe yewta en ko honɗum won ton, aren ka chargé de l'extérieur kanko Souleymane Bari commissaire ɗon kadi en aray, immoɗen ɗon kadi aren ka jeunesse Issa Gatog depuis Wakam ɗon kadi on ɗon aray, e membre ɓe heddiɓe goo inchallah en addaɓe ɗo jama anda ko noon conseil de haut conseil à l'étranger, par ce que jama no manque ande ɗum ɗon, mais si Allah lan ɗon jaɓi en golla e ɗengol ɗon inchallah lendi arowo ɗo haray ko enen e monsieur Wuri Thialéré on ɗum ka page Facebook wonɓe darde men fof no salmina walla wano Fatou, merci beaucoup, Amadou aussi salminama kan kadi, Hasanatou Firiya kadi no salmina mo darde ka émission on, Ummu wala depuis Grand Dakar kankadi mo darde mo kankadi o salminama. Donc haray musidɓe haray tigi tigi on kono mi wodani on noon programme ji ɗi no arde, mais essayon no woniren hunde wotere, wonen nene goto, wonen baba goto, akken an e min yo wonu enen menen to
ayi o timbi labe ɗum no tampini en o hot Guinée base Guinée moy Guinée forestier ça nous fatigue mon frère mi yaal ɗum Sénégal ɗo mi yaal ɗum ɗo kamɓe fof ko hunde wotere sa ye Casamance ko hunde wotere sa ye Kédougou ko hunde wotere sa ye Ziguinchor to ko hunde wotere arta kadi ko c'est-à-dire ko hunde wotere mais na ɓay enen ɗum ɗon woni no mi wawata wiɗo iwu mais andite ko rouge on vert kafuɗen ko enen jeeyi Guinée laggine ka kamen ne oɗen wonen hunde wotere ka yiɗanmami kon yiɗanalan ɗum kami yiɗanma kon yiɗanalan ɗum Allah hokka chance e ɗum ɗon e ka wonɗen e wadde kon partout e adnallah si Allah lan ɗon jaɓi miɗo mari émission monaɗa hoore ma on ko spécial pour les animateurs guinéens wonɓe ɗo ɓe mi invita Diallo Sadika Malado DJ Adra parce que mi waɗa plateau à 4 nde ñande si Allah jaɓi men débatta ko honɗum manki e amen menen les animateurs d'abord ha hewti noon heɗotoɓe men ɓen jokkayɓe kadi woɓɓe parce que entre nous menen e hoore amen ko déjà no woodi piji buy ko manki hakkunde amen donc ara mi salmini jama fof miɗo weltani ɗum kala falaɗo participe de émission on waɗa 78 waɗa 116 82 38 si tawi clip no ɓattiɗo clip ɓattiɗo o ɗawayla gaɗan ɗon dare heɗoɗen taw simi ara ka deuxième partie ka émission daroyiɗa min ni noon 14h15 lundi si Allah jaɓi haray ko surprise mi waɗan taw mi wowlata ko hombo tawa tawn ɗo nde ñande mais ko surprise 14h15 si Allah hulan ɗon jaɓi on tawa kadi ko neɗɗo ababa merci beaucoup signé Habibou Fatako ko woni dernier nouveau clip makon oh là là ɓe wo amboma wo woɓɓe ko yimanteɓe l'enfort Habibou Fatako dernier clip makon ko e ngal gomi Habibou Fatako wonani clip mi tawi clip on tout va bien hein au clip tout va bien parce que bon c'est-à-dire que si tout va bien c'est bon voilà vraiment clip on moƴƴi yooɗi labama hara yo jama on natu ka sen kiɗo jama o yeeyi ton clip Habibou Fatako on hara en salmini jama fop wonɓe darde ɓen fop télévision on wona o ma o salminen alliance de la sous-région l'association on fop ɓe gaccale goto surtout fuɗɗoren président on ha ka haaɗi en salmini ɗum kanko président Malal Bari Bantingel salminen Safiatou Malal Bari Bantingel on ko ɓeygu président on salmina Aliou Bari depuis Ngor e ɓeygu makko Mariam mi salmina Ibrahima Sori Ibrahima Diallo mi salmina wano Garangi Siaga Tog kadi salminama depuis Wakam ɓe wondi ɗon ɓen fof fewnoɓe fof ɓe darde ka réseau sociaux hara en salminiɓe salminen Jio Diallo Oumou Awa Tari Cewto en salmini ɗum e siraɓe an Kadiatou Pita en salminimo salminen Binta Diawne Nene Fune Mariama Mboyri ɓe fop dal kala mon ɗawremano adhéri alliance de la sous-région salminama Aïssatou Koundara donc waray ɗon andi inchallah et le 3 décembre l'anniversaire Didier Bella Diolon ko ñaani watta e ɗon andi noon on a de beaucoup de invités inchallah haray mi invité ɓen en aray settigol ɓe Aïssatou Bari depuis Grand Dakar Habibatou depuis Medina Basimba donc Basim Bari pardon haray salminama e o morceau ɗo ɗon spécial mi hokkamo Hasnatou Firia parce que mo yiɗi o morceau ɗo ko feewi voilà kami hokki o morceau ɗo morceau Habibou feƴƴi ɗo mi hokkima mo ƴettu jogoɗa naɓa ko falaɗa ok e salminen wano kanko Mamadou Binta ka sere sar rival en salminimo watten ɗon Boubacar Horeya en salminiɓe ɓe fof ɓe préparanade si Allah jaɓi anniversaire on le 3 décembre
nde ñande kadi ñaani faalaɗo yo yahu law ko ɓay ma yahon law soirée on heewa ko law e aray noon soirée on ko des catégories woni VIP on fop ticket mum ɗon ko ticket vendu avant la soirée voilà VIP on fop ticket 5000 jiɗen ko yeeyeteɗe avant soirée on kala faalaɗo ticket mo 5000 min addo e après numéro téléphone ko sotta ticket on walla ticket on ko tawatamo walla noddama min nabanama ticket on ha min hewtine soda ticket on maramo si allahu lan ɗon jaaɓi haali 3 décembre mais à partir du mois de novembre min aray kamon voilà harano heddu 1 mois ɗon e soirée on min aray ɗon min naɓanon ticket 5000 jeɗen e ticket 3 millions ko à part ticket 5 millions ko à part ticket 3 millions voilà ɗum ɗon si Allah jaɓi ko voilà ɗon andi nowoniri noon haray mi salmina staff wonɗo golde fi conseil fi soirée on fop wano DJ Yaya wano Billy Boy kamɓe woni golde fi soirée on ley si Allah jaɓi ara ɓe salminama kamɓe fof ɓe jokki voilà haray si feƴƴi ɗon ɗon andi le 24 aussi onon e nouveau génération en arta e mum iɗon andi ɗe mari concert on jano si Allah jaɓi ɗum ko honto ko stadion Iba Mar Diop le 24 décembre ɗum ko anti crazy wondude e Mohamed Junior fata ko e rappeur ɓe buy e artiste ɓe buy guinéen ɓe wonɓe tawade ɗo si Allah jaɓi fende mois ɗo e en fuɗɗoɗo wadde joué concours on ka on côté concert ɗon eɗen arde on ɗon voilà 31 décembre ɗon andi ko festival a won organisé par Alliance de la sous-région et stadion Iba Mar Diop bagada won son déjà signé Bixul kanko Aribo Bill Lax ɓe fof dal équipe bagada on fof haray le 31 décembre wonde e Bineti Mali e woɓɓe goo kadi no arde par ce que gasali négociation on kono noon ko hendiɗa konko ɗum wata wolde fi mum taw ɗon andi mi waɗano fi junior bari no ka négociation no waɗede ha ɓe hewta ko festival ko fi fop ɗum ɗon ko le 31 décembre mais ko alliance de la sous-région woni ko organise ɗum Sénégal ɗo donc en arta e ɗum ɗon kadi si ɓuuri ɗon si ɓuri ɗo seeɗa ɓay ɗon andi ko woni o ko e ñamu seeɗa tun jama on anda ha ɓeera ka production ɓe wawa finalise de ko heddi ko waɗe noon détail ji ɗi voilà c'est ça haray séréji ɗin fop accaka mi accali sére maƴina hulali mi salmina Mounas kankadi mari fala kamɓe kanko e sérema e association makko fop e salminama salminen famde Rebos kamɓe kadi ɓe salminen sére beldamon fop kadi ɓe salmina e salminen comment dirais Forti Foli depuis Grand Dakar Forti Foli kadi depuis Médina salminen kadi sére Fodi rewɓe depuis Médina ba Fodi woni baba maɓɓe Kuyate koto maɓɓe tout ça en salmini ɓen non fop donc haray si Allah lan ɗo jaɓi numéro téléphone on kono wowiri noon arten ka émission men clip s'il vous plaît maɗɗum hande mi ala suɓude go clip ko arɗo o passé caka si mi suɓi yaddantalan welɗi ɗin ko ɗum nane a waɗani landa armi fulo Habibou Fatako joni a waɗinan deuxième clip on exclusivité Habibou Fatako mahinka fata fi fop signé Bagada Bixul Aribo Billo Laxio ya payle ayono famali on voilà aray ko ayi clip uji ɗin hande no minduma PDG ngon no sofi par hande mi ala e wolde adana goɗɗo ko mo wadde mo fala o et puis yara no yaari lawol duwaji ɗi no jaabi 100% lagine acca en salmine kadi 100% Fouta kamɓe kadi fendoɓe jooɗi depuis Guédiawaye Mariama 1 et 2 kako Aissa 1 et 2 donc aray en salminiɓe depuis Guédiawaye salmina kadi Ramatullahi on kadi ka mari fala ƴette goɗɗo ka ligne allo on jarama nala toon ɓeydu volume on seeɗa mi nana ka walike non mi walaki de ka joyi ɗo ko ɗum ɗo ommo darde ka émission ommo darde ɗo ko kanko fala konto wonɗa ni kaka émission direct wonɗa ko ɗum ka konto wonɗa me noddude Robos ne ɗa jooɗi fewri télé on ɗon a darde émission o ɗayne onno Kadiatou Kadiatou mi anda so goɗɗo ma e kako onno woniri ɗum ko Kadiatou minede voilà si tawi lawol de sa
no kajat minanali abbelam no to merci beaucoup kajat depuis Rebo sara mi okki makala ko fallawo haray tigi tigi on numéro téléphone on ha jonde hedo do 10 minutes émission on haray ko 78 wade 116 82 38 116 82 38 donc haray jeudi inchallah prochain arodo donc andi ko émission daru yida souvent haray de mari émission gi didiga diana dawra makko enen jeydi ko enen krende hore men daru yida e hotire futa la bay poyi la même chose ko enen jeyi allez mayndare Diop Tayre ace jette goddo kala ni taw allo oui no marsude day jang alhamdulillah nalata alhamdulillah damake on da no dammi honto Fatoumata Diarra minata Diarra Fatoumata depuis honto depuis Fass ok Fatoumata Diarra salminana don hawa 100% Fouta nani na la salmina don hawa 100% Fouta Diarra Fatoumata depuis honto wala be to nanali be hellato dal signé Diop Tayre allo oy allo jaram nala to ngido jang jantung no golle alhamdulillah go onum fewndi e kon ton do meno de do inne onno ko Mamadou Lamarana jelle mena de Bentali Mamadou Lamarana depuis Bentali yo on jarama onon Bentali fo mi salmini on merci beaucoup Mamadou Lamarana ko barika ko Diallo kako so ko Diallo de na d'accord merci beaucoup jarama Lama Diallo ok kon du ngandanda en kikide do ankadi asna me sera ewu ko no labi amati mara to mala de bo d'accord mais télé no labi kam on Grand Dakar ton ka télé no labi to mo ka moƴƴa merci beaucoup waray meɗen arde ne batara en hewto ka dode yatto nani ok ala problème sala je merci Mamadou Lamarana
mi fala o kan Saifon Balde. Saifon Balde. Il n'y a pas de problème. Ko goto nani? Ok, ala problème. Jarama. Merci beaucoup Mamadou Lamarana. Ok. Voilà, merci Mamadou Lamarana depuis do Grand Dakar Bentali yara en salmini jamma minni on télévision on ko partout adna la no ndare de ka radio to ka salon jimmo on jot ndar on télévision on et puis joddo gali ka télé ka acha jette goddo ka ligne allo oui on jarama do e jang tantu yetti Allah bi hido nodda mi honto do inne honno mere nodda depuis Robos voilà depuis Robos do make honno Ahmad Monsieur Ahmad nun kon enen ko en tokora nawa dum no buri tew mbewa welde kono non ci tew ngi kono non ci tew ngi ken weli dey no buri tew mbewa welde kono ci tew ngi ken weli dey no Monsieur Ahmad do ngi jang jabbi yetti dalle bi voilà mi do abbi ko kekire do non kadi ko merci beaucoup wala ba mo yan merci mais kono labini ono be darde be nodda kono labini ouais c'est normal sondo priorité on kono min naminde émission ko onon jeymo min nami parce que min juste mi waday dargol esse jamma on yida si be yidali mi do hakkilde jodo ouais de là-bas moi voilà merci beaucoup monsieur Amadou ok big up à vous merci beaucoup. Voilà, c'est comme ça qu'on y tourne et ko waytata ni ara yo jama on kala andu do émission on welani dum no apprécie an nodday andina men en tout cas de darde parce que ko dum wadi si tay PDG wakili emetugol télévision on partout e quartier ji din pour jama on daro anda Jama TV ko honto woni allez yette goddo kala géré ngi Saifon Balde parce que mi PDG on déjà programmé Saifon Balde allo oui ouais grand père le marché de Dayjang to ko Ibrahima no wayto janto grand no wutu yontre handa do Ibrahima la jodi kamen ko no woni no wayto ça va har kam ko ne jam be fo be jang wallahi yote jam alhamdulillah bawal do ni ouais ça va alhamdulillah nani me wulama non merci mi andi du wallahi en tout cas super no do dans France ma ndara ndo merci beaucoup Ibrahima anke are me welcome ko fo salmini famille on fo kadi nani ok ara grand on korto fala do mi andali okalo te da sa goto mo pale ko sina esa nya ko ken fami ka d'accord esa depuis ñaata ke ko ndalam te da sa don question ko no mi fami ok merci grand merci beaucoup voilà merci Ibrahima depuis Tunni Diale yontrando do meden mido jodi lagine et puis Fouta Diallo kadi ndiyan dam bufe ngon samma seda waye allez mi fokkiti wayna gol lo fodi kala no de mais c'est pas grave vous êtes kono mari priorité on et passer émission ko enen jeyi après fala la no do no do ilan do si Allah jabi bon allez yette goddo kadi ka ligne allo on jarama do e jang alhamdulillah da nodda mi hondo dayne honno ko ala Ibrahima no la hodi ala Ibrahima da hodi honto Russi ok d'accord ala Ibrahima de Pirisi adu tata en tele soda Assalamu alaikum kono ko ni ton jam alhamdulillah wono le ton sawa yetti wala alhamdulillah alhamdulillah ala Ibrahima ko nu gaddanda nga kekide do sina ko jantin nan yetti wala d'accord alhamdulillah d'accord ko wonno si ama voilà ala Ibrahima ray famondi gongon zone Pegos hara ko do salminte l'association des moyens guinéens FOP surtout ma jeunesse génération présidée par monsieur Sidi Ndeylo et donc andi jango moyen guinéen fo ka sport et culture no renio ka président Mala Bari Bantinga par de 20h yette goddo kaligne encore allo on jaram yantonde na jang danodda mi honto dayne honno Alpha Umar Touré Alpha Umar
Ouais. Ko asiɗɗo Sékou Touré? Amen siɗɗo Sékou Touré de. A yettama Touré kono lon siɓɓe ɓen ɗo na ɗo men a yettaɓe bari ɓen. Hein? Awa Touré. Amen siɗɗo Sékou Touré de. A woliɗo ko ɗum addandan kikiɗo ɗo yette Touréjo. Ouais. D'accord, so tawi tumi ɗon huɓɓini télévision on haɓɓitike on jento ton jenɗo nga jente lanka téléphone direct ɗi toon télé on seeɗa jenɗo lanka téléphone direct onon mais so on haɓɓike on daare lanka télé jenɗo lanka télé kadi voix on wonata gotum voilà technologie on ɗon hiɓe manque ɗon taw réalise go seeɗa kono noon miɗo anndi ɓe adday koye machine hoye ɗon kadi merci beaucoup ara e salmini jamma on Sayfo Baldino Touré ha PDG si tawi goɗɗo ala ka boum je ko Sayfo merci Hasanatou Fria voilà ƴetten goɗɗo kadi allo oui grand bela nala toon so ano welde seeɗa alhamdoulillahi sino ko fewndi wallahi sinna meɗen jooɗi ɗo fewɗo climatisé no ɓuɓɓininmi ɗo lam ɓuuɓi job bon minen kadi comme noon de minen posori ni meɗen yara ataya ko a invitami ndeysan kan on boni taw komin Zal kadi depuis Médina Rue 11 Zal depuis Médina Rue 11 d'accord tako ko poste men ɗa quoi mi faami koy ayɗi no mais sino nayi ça va alhamdoulillahi Zal oui min ñokira ɗon dédicace quoi merci Zal miɗo heeɗima min hokka ɗon Billo depuis Rue 11 e Mamadou depuis Rue 25 e Ibrahima Rue 11 ɗo mais si woni ɗo mi faljay quoi ɗon dey ko an ɓay ka jogi mission boɗɓe fof salminama manam kamɓe si ɓe nani ara ɓe andi ko mbo quoi il y a pas de problème eyyi miɗo faala ɗo hokkan ɗo Song Hesbourab Song Hesbourab Gandal Sow ok d'accord ok miɗo habdi son merci beaucoup Mr Zal ok allez 78 116 82 38 mi salmina kadi Hasanatou Fri encore une fois mo waɗaga kerji voilà il faut que emon naton ka page Facebook Jama TV ndaron émission on e partout ko fallo dardemo voilà min anda ɗo dardemo kala noon fala ɗo ceke ñamugo ceke mi ara e joni fi ɗum ɗon kadi allo laara noon accami yara kono na ella allo wolugoy ka mi yaru taw mi joɗɗindi anda d'accord merci beaucoup mi sikkitun ɗon en aray goɗɗo kadi ari allo mo deyo mi yarta ndiyan ɗam bete kan allo konno way o wayta landolan ɗum ɗon allo ta landolan on no way dey nalato no masude wuttina woɓi to alhamdulillah ko honno yimɓenen ɗa noddami on to ba Ayyuba depuis Guel Tapée mi andi no tun ka lantolan kon no way ay annaba jonge de tan andi ka tikki ka Ayyuba on no way ɗay jang saba alhamdulillah rek wayriɓa nande no wuttina woɓi to alhamdulillah nani liggena yaade Ayyuba ɗa andi anniversaire émission on ko le 3 décembre ka le 3 décembre way ñani salla jaɓi nani bientôt way inchallah yalla ne on tawna d'accord machallah ok merci andi émission ok d'accord hombo e maɓɓe fiskila wule yomakuy fiskila wule yomakuy wala wule nam ka wule yomakuy fiskila d'accord en joni ɗanna fiskila o innete na jonna fiskila de joni ko on mi ala wo a wata wonde fansi makko tawa joni ande o sansino joni fiskila on après so waɗi clip on a anda e ɗon joni no inte joni ko Hitman ok tamam bona ɗum to moƴƴude d'accord y a pas de problème
Merci Annabi Ayuba. Ok, merci beaucoup. Ok, merci. Bonne nuit. D'accord, ko ɗo mi salminta famille DJ Bella Joli ɗon fop, mi salmina ADKP on fof, mi salmina Afdel on fop, mi salmina président Abdel on walla ADKP on Mamadou Bari Barkere Jolil. ƴette goɗɗo ka ligne. Allo allo wala ara ɗo heblaki. Donc Mamadou Bari Barkere Jolil salminen min on Abdel on fop, ADKP on fop salminama wona o ma o Sira Malado depuis Medina o salminama e miñirawa ngiɗo lajine fe on ɗo mono ale ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo Ouais, bro, ça va bien, Noël de. no marsude ɗay jang? Alhamdulillah, on nous fait du jamma. Alhamdulillah no muña indema yettore ma kawonɗa me noddude. Ouais, est-ce qu'il y a un dans moi, il y a comme une petite marque, ville de Piri 11 Angal 16. Gonno way? Ah, ça va, non, alhamdulillah, on le temps. Alhamdulillah no muña. Oh, ouais, Ramade, Hari. wala hari on tigi no yeey kamen hiwrodirgol ɗon e famille on. Ouais, donc de non poƴƴi quoi. Voilà, c'est ça. Donc on ti waɗoy toon naafine ɓoyi ɓay yaado e ardu fof fayda ko 8 jours 10 jours waɗi. Bon, Ouais. c'est ça. moƴƴi yeƴƴitagol kam nen quoi ɓurta janngude leesoñje arta quoi. Vraiment. Là, nous fait du nice. Ça va, alhamdulillah. Sina miɗo heeɗi on onon inno mino moƴƴi. Araw in nanno boni de. Non, na fiiɗa ɗum ɗon quoi na ɗum ɗon wolte kay par ce que DJ ɓen fof si wayno woma billahi goto so jetano koye nder Dakar ɗo. Merci beaucoup, merci, on est ensemble. Parce que kono woni a wola e droit on a wola kadi fiyo laaɓu foy quoi. billahi a taffotako min ko ɗum ɓurirɗala welirde émission ji ɗin quoi. Non, merci beaucoup, merci ko gotum. Ok bro, bonata ko gotum lan hiwro lan okkana ɗon zal miñan on. Lan hokkana groupe on kadi fof. D'accord. Way lan hokkana ɗon Habi Aissa ɓe fof dal ay goto mi accali quoi. Merci beaucoup Aissa Dal en Habibatou Mariam ɓe fof. Yi ɗon ka lan hokkana après envoyana numéro ma WhatsApp on quoi. Mo. D'accord, mi jonna joni numéro ƴettamo noon. Ok, ala problème ko gotum quoi. Merci beaucoup. Ok, merci de rien. Ok, d'accord, merci beaucoup. Haray vraiment koni tigi merci Mr. Billo de Piri 11 Angal 16 Medina. Haray o salmina famille on fop, salmina wala Hadja Mariama Mbori ɗon andi ko ɓay ko jemmari mi wala fi wala DC bay makko mais quand même inchallah yarta e ɗum ɗo. E si Allah wulan ɗon caɓi kono mi wodirani on noon kala faalaɗo numéro on ale ƴetten taw goɗɗo ka ligne simi jonna numéro on pour en cas sa falama information ka télévision ga. Allo oui. On jarama iɗon e jang? On jarama nalato. Alhamdulillah ɗo noddami honto ɗon inne honno. Noddama depuis Bentali ɗo Mamadou Lamarana Diallo. Mamadou Lamarana depuis Bentali. Mamadou Lamarana Bentali. D'accord, miɗo heeɗi Mamadou Lamarana. Nalato no weldi seeɗa. Alhamdulillah miɗo heeɗima ko addanɗa ka kikiɗe ɗo kono falnoɗa. Voilà, Mamadou Lamarana sikki tun o yeehi donc aray kala faalaɗo ƴedde numéro on pour information ka télévision ga kon ɗum o faala partout siko invitation kadi mo wawi noddelan min invité mo ka télévision vraiment on est ensemble ƴetten taw goɗɗo ka ligne par ce que ono mari droit komi joɗɗo kon. Allo oui. On jarama de. iɗon e jang? Jento alhamdulillah. ɗon noddammi honto ɗon inne honno? Ba Mouktar Ba. Oui. Ah d'accord, mi sikki na opposant jo? Non. Ah ok, d'accord. Kono wayɗa e jang? Jante yettudale bu. ɗa noddami honto Mouktar? Liberté 5. Liberté 5. Mi salminiɓe Liberté 5 ɓen fof. Mi salminama noon kadi. D'accord, lan heeɗima Mouktar kon ɗum falla kikiɗe ɗo? Jam to alhamdulillah ko ɗum ɗo mi fala bon émission o no laɓa moƴƴa. Merci beaucoup. Neɓata rew neɓino yaltitugol quoi. Non mais y a pas de problème koye gotum. Bonata inchallah waɗe rek après
débat ji dina ɗum quoi ɗum noon c'est très important. Il y a pas de problème inchallah. À part de semaine prochaine inchallah jaɓi en daara en waɗi en débat ji ɗin par ce que on tigi yeeyi ka laawol yi beaucoup de choses. Ok inchallah kono nani comment kono andi lamarana et puis a invité woɓɓe ɓe yo ɓe ar waɗon débat ɓe wayso ɓe huuli donc a forçata kadi goɗɗo e fal force ar e télévision waɗende par ce que andi tankile en waɗali débat comme no sénégalais ɓe wonita ɗo ni ko boni kon e ka moƴƴi kon wallinen kam boni kon ƴetten ka moƴƴi kon hara CMP gosi entre nous quoi mais a invité goɗɗo e ar waɗon débat pour ko yi ara mo andi pelle ɗum ɗo ko kanko doit wadde ɗum wadde o débat ɗo mais ɓe yettoma ɗon min ala temps natrini yaltini antigi anda bon en tout cas tango no dowa heɓade ɗo moƴƴo quoi par ce que si guerre waɗi ɗo joni ko nakiri grève mum walla manifestation seeɗa rek on tuma kala profita to wolira ka woniri ɗon occasion heɓe ke pour waɗugol débat jama on no dowa ƴettude tan muɗum o mais ko wona 24 heures vraiment 30 minutes vraiment en tout cas mais bonata weltanama moƴƴo Allah ɓurtunorde émission o yeeso merci beaucoup inchallah koye goto mi weltike nani ok jarama ɓoy voilà c'est comme ça mi sikki émission men on déjà ka donneɗen kon lanni kono si tawi jama on no noddude haray ko respectugol auditeur ɓen joƴintinimi ɗo ha joni mais 1 heure tammo mi duwanno lande o gasde o mi sikki ɗum pasiri peut être si mi fayali fayda plus 20 minutes et quelque mais si tawi tun auditeur ɓen ko kamɓe jeeyi émission ko priorité maɓɓe donc mi ala droit kupugol auditeur ɓen mi yalta pour ne rien par ce que ko onon ko fimom joƴini men ɗo ko télévision o min noon ko fimom ale mi ƴetta goɗɗo kadi ka ligne allo allo on jarama ɗon e jang nala to alhamdulillah ɗo noddami honto ɗo make honno miɗo make Mahfouz Ba depuis Rebeuss Mahfouz depuis Rebeuss ko ɗum addanda en ka kikiɗe ɗo Mahfouz naam miɗo heeɗi magoy ko ɗum addanda en ka kikiɗe ɗo sina jamu e salam e on ɗum kadi ɗum ɗon ko buy ɗum ɗon tulafano ɗon dédicace de ɗum koy simi landema ko ɗum addorɗa ok Mahfouz donc voilà hara e salmini jama fop na o ma o mi artay ka Mariama ɓe gwan par ce que ɗon andi giwum to sokul laba kum daɓɓum kum diwaka min ni omo no faala ñamude ceke ko ñamaynoɓe samu ceke ɓen fof no andi gerto brochette liƴƴi c'est à dire kala ko concerne ñamugol jemma hara a tampintama sa walike sa ari ka croisement wakam a sooday ñaama Mariama no ɗon ka plaque ɗon mo yeeya ɗon ceke on parce que mi simi gayni ɗo joni ko ɗon mi yaade ñaama seeɗa ale mi ƴetta goɗɗo ka ligne allo naam on jarama jarama hiɗa e jang ko an homboɗa noddanmi on to kono enteɗa jarama jarama mi nani ɗum ɗon ko honno ko honno enteɗa komin ummu ko honto ɗalan e noddude ummu ko honto on ɗalan e noddude Risen Angokoni ummu jarama a waɗi ha mi yari ndiyam ri 5 angal corniche ɗande ko acca ummu komin ɓiɓɓe Diouf ene non c'est bon mi faami ummu ɗo mi faami joni ko famille on quoi mi salmini ɗon nene ma e baɓe ma e kodiraɓe ma ɓe jajiraɓe maɓe fof nani
Ummu Allô Ummu. Merci beaucoup. Voilà, c'est la famille hein. Lié odo ko Kotang. Ko ɓiɗɗo makko nodde salminen Binta ɓeygu makko kanko koto Diou kenkon o salminama ko kotrawo DJ Tis o sawi Tijani kanko e ɗo ko ɓe baba goto salminen kadi Hadja Wuri depuis Rebos en salmini ɗum salminen famille on ka Oustaz Issa kenkon fof kamɓe je ƴetten goɗɗo ka ligne allo allo. Voilà, c'est comme ça, merci beaucoup, monsieur la jeunesse ADKP, on fop, mi acci ale e goto, kala acci onon hoore mum kañum acci mi salmini fop, wona o ma o, Sadio depuis Wakam kadi salminama kanko ɓeygu makko, voilà, ara tigi tigi on, kono mi wordani on noon, mono faala numéro téléphone on pour juste information ka télévision, ka numéro WhatsApp on ko 76, voilà, 481, 76, 481, 96, 82 481 96 82 ko woni numéro an WhatsApp on. Allo allo voilà hara oɗo kadi yeyi donc si tawi ɗa faala vraiment numéro an on kono mi wori noon ko numéro ɗon ƴetta 76 ko woni WhatsApp on voilà 481 96 82 kon ɗon numéro mo andanɗa hoorema en tout cas ko woni numéro public on privé on noon haray ko min tugi ɓeygu an jeeyi on ɗon haray mi salmini jama on fop na o ma o kala mo andanɗa hoorema en tout cas émission o weeli ɗum émission on ko onon jeeyi tous les jeudis 22h haray ɗen ɗo tous les lundi laaɓa poyɗen ɗo 14h 15h ko min e mon face à face ambiance si Allah ɗo no jaaɓi mi sikki tum PDG ɓay émission o lanni wona anga respectugol client ɓe ɓen walla auditeur ɓe ɓen ko sari ko règlement on waten dogginde hande si loi tunge masala fotti haray duwaji ɗi jaabike haray en salmini wano Amadou Badiang kankade o salminama salminen kala mo ɗawro ma wano Aliou Sarkozy kadi salminama salminen président Malal Bari Bantingel encore une fois kanko e famille makko fof Aissatou Bari Bundaw fof salminama ɓe fop dal wonɓe ka galle ɗon ɓe fop no darde émission on salminama salminen koto Diou e ɓeygude makko e ɓeygu makko e famille makko fop ara en salmini ɗum vraiment mi yettanike on surtout ma ko kanko Djiwnku Jarayi no ummu pardon noddi e andintingol lang hiɓe darde lang ka maɓɓe kadi depuis Rue 5 merci beaucoup mignon sayfon balde woni arde haray lan torano sayfon ko woni arde après hokkanami ceerno Zaga Boy par ce que mo jooɗi ɗo gila émission o fuɗɗimo darde lan haray a hokkaymo Zaga Boy si oɗon gasi merci ciao en e lendi si Allah jaaɓi 14h 15h taw yegirude 14h ke 100% ambiance haray wonnoɓe ka réseaux sociaux ɓen fop salminama Jio Diallo wala mo darde ka ngar ka réseaux sociaux salminama encore hasanatu gila fuɗɗen émission on himo ɗo imo gabi ɗo imo dara modda kerjo salminama monsieur mi anda ko madame law madame Fatmata kadi salminama Aliou aussi on ɗon kadi salminama wonɓe winno darde ka réseaux sociaux ɓen fop o na o ma o wonɓe ka page télécharge ɓe application mum daruɓe ka salon ji mum on jadi bay merci à la prochaine.